indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dzalikum lilladzina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun minallah. Wallahu basirun bil ibad. Amma ba'du. Hadratil afadil, para alim ulama, khususnya Kiai Haji Raden Hasbullah, M.Si., yang saya taati, Kiai Haji Affan Afandi Baisuni yang saya taati, Ustadz Zainal Abidin, Ustadz Imam Syafi'i, dan semua para alim ulama yang hadir. Ta' langkong bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, kobâtèr kalèro ka'dinto. Kadhu kalèèpon, Sohibul Hajah, Bapak Sutomo beserta Ibu Zubaidah, rombongan hadrah yang saya hormati, khususnya kepada Bapak Kepala Desa Montok yang saya hormati beserta aparatnya, hadirin hadirat yang saya hormati. Dalam suasana yang agak mendung, tentunya tiada kata yang paling indah. Kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng areng-sareng nyebbhuttaghi kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin sebagai tanda puji syukur kehadirat Allah Rabbul Izzati Jalla Jalaluh. Karena dengan rahmatnya beserta nikmatnya yang telah diberikan kepada kita sekalian, terutama di pagi hari ini, nikmat yang pantas kaulâ syukuri kalabân panjhennengngan èngghi ka'dinto nikmat iman berupa Islam, sehingga kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa menghadiri acara selamatan resepsi pada saat ka'dinto. Shalatullahi wa salamuhu ngèrèng atorraghi dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ghi' bâdâ kaloppaè penghormatan, yâ. Dâ' ka tokang sarang. Èngghi bâdâ la tegang. Al-Mukarram dâ' ka tokang sarang. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, moghâ-moghâ èkabullaghi sehingga acara ka'dinto bisa berjalan dengan lancar, tidak hujan. Amin, Allahumma amin. Abdhina sareng ajunan sè tapangghi neng Bukka' Giling, Malang Sari. Masih abdhi luwâ'-luwâ'. Ajunan sè pakon alèngghi ka attas sareng abdhina, è tèmor compa' abdhina, è Dulur Kholil almarhum. Lalu amin. Èngghi. Hadirin sè sami molja. Bhâdhân kaulâ rombongan dari pihak mempelai putra dari Batu Ampar ka'dinto. Tadâ' laèn maksod bân tojjhuwân. Èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ masra'aghina. Masra'aghina èngghi ka'dinto sè anyama Ahmad Sohibul Farid dengan panggilan Farid. Dâ' ka keluarga Linda Ika Kartika Sari dengan panggilan Kartika. Linda apa Kartika panggilannya? Ika, dengan panggilan Ika. Jadi kalancong semakin nikahnya. Mana kan pas panggilan pendek. Indah tapi. Bhâdhân kaulâ ta' lanjhâng pamator. Namong masra'aghina ana' bhâdhân kaulâ sè anyama Ahmad Sohibul Farid dâ' ka keluarga ka'dinto, sopajâ jhâ' padhâddhi tamoy, sopajâ angghebbhâghi keluarga sendiri, ma' ta' parsèko. Jhâ' nyoro asolat, lagghu' ka'dinto karè ngèrèng. Pokokna anggep keluarga sendiri ka'dinto. Bân bhâdhân kaulâ aparènga onèng dâ' keluarga ka'dinto, pendidikan ana' bhâdhân kaulâ Farid ka'dinto tidak terlalu tinggi. Jadi cokop SMA ka'dinto. Insyaallah pernah mondhuk sakadhâr ka'dinto. Namong para rabu sè padâ molja, bhâdhân kaulâ messenna dâ' ka Farid sareng Ika ka'dinto sopajâ dhâddhi harapan kaluwarga ka'dinto. Èngghi ka'dinto kaluwarga sè harmonis, kaluwarga sè bahagia. Nèka ojhân ongghu. Nèka ojhân. Dan kaulâ masra'aghi dâ' ka'dinto namong èpasra'aghi sakabbhi dâ' bhunten. Karena dâlem kaluwarga ka'dinto ta' lepas dâri persoalan. Bhâdhân kaulâ siap narèma manabi bâdâ persoalan ka'dinto sè ta' duga. Sesuai dengan firman Allah, "Wa syawirhum fil amri, fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Siap bhâdhân kaulâ menerima musyawarah dari keluarga ka'dinto, sopajâ na'-kana' sè kaduwâ ka'dinto dhâddhi harapan para hadirin, dhâddhi rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Ini sakinah, mawaddah, warahmah. Bânnè na'-kana' mangkèn. Bânnè ko' abinè tello'. Sèttong nyamana sakinah, duwâ' nyamana mawaddah, tello' warahmah. Bhunten. Rèng sorang ka'dinto. Sè penting dhâddhi sakinah, mawaddah, warahmah. Dengan harapan bhâdhân kaulâ ka'dinto dâ' ka mempelai berdua messenna. Èngghi messenna tengghulâ SDI mon dâ' ka pessenna para kèyaè. Mon terro dhâddhi rumah tangga sè sakinah, namong tello', Kèyaè, pon. Nèka Kèyaè Zaini, Kèyaè Gunggung. Pessen. Dhâddhi pessen sè ka'dinto, bhunten. Kèyaè Muhammad Zubair jhughân sè ka'dinto. Napa tello' nèka para rabu sè padâ molja? Dhâddhi nèka kodhu dicamkan. Sèttong pessen ka'dinto manabi adhâ'âr kodhu areng-bhâreng, ya Allah. Manabi abhâreng lakè binè kèng kabhâreng. Ponapa lagi andi' ana' pottra. Kodhu areng-bhâreng. Nèka ta' ojhân kan, Pak. Iki preman apa repot. Iki. Sè nomer dua, para rabu sè padâ molja, manabi asarèn nèka kodhu apolong. Nèka. Iyâ. Mon seppo kan kadhâng bâdâ dâpor, bâdâ nyamper iki. Dan nèka dhâbuna kèyaè, mopakat. Kèyaè Muhammad Zubair, ngghi. Mopakat sadhâjâ kaangghuy manabi asarèn along-polong. Sanajjhân mon seppo ka'dinto. Anapa? Polana marèna mawaddah pas warahmah nèka. Sè kodhu. Kenapa sè kodhu garis bawahi warahmahnya, kasih sayang. Pas sè nomer empa', sè nomer tello' ka'dinto, para rabu sè padâ molja, sopajâ asholat berjamaah. Asholat berjamaah, mon bâdâ mosolla, mosolla Ustaz Zainal, manabi jhâu dâri mosolla atabâ dâri masjid, nèka ta' rèng, mon ghârighi', mon bâdâ ghârighi' gitu, Pak. Oke. Mon bâdâ mosolla, iki ka mosolla ka'dinto. Manabi tadâ' mosolla, sopajâ kaduwâna ka'dinto berjamaah è bâdâ po'-compo'. Insyaallah rumah tangga ka'dinto aman, harmonis. Nèka. Pas sè nomer tello' bhâdhân kaulâ aparèng mal-amalan. Nèka kaangghuy mabanjir harta nèka. Dhâbuna Kèyaè Maimun Zubir ka'dinto. Nah. Ayo ngaji liya, Bang. Gimana apa THR? Mana tahu jadi? Oke. Dan mula sopajâ dhâddhi keluarga sè harmonis, nèka aparèng mal-amalan, sabâb dhân kaulâ dâri Jhâbâ, semma' dâri kèyaè nèka. Oke, semma' dâri kèyaè, sebut tapangghi. Manabi bâdâ bukka' giling kopi, tapangghi neng Malang Sari. Oke, iki sering. Dhâddhi amalan nèka èpakon ngapallaghi sabânnya'-bânnya'an, "Ya Allah, ya Latif." Nèka èkata' tos-potos obâng. Dan kadhâng mon obângnga nèka potos, rumah tangga bisa berantakan. Insyaallah manabi empa' ka'dinto ampon, apa nyamana, ampon dikuasai sareng mempelai berdua ka'dinto, insyaallah dhâddhi rumah tangga mawaddah warahmah ka'dinto. Sesuai dengan harapan Sohibul Hajah, semua tokoh masyarakat, khususnya sesuai dengan harapan para kiai. Ibu bapak yang saya hormati, karena acara ka'dinto ghi' lanjhâng, ghi' lanjhâng dan ghulâ sakadhâ bisaos, ampon èpasra'aghi ka Sohibul Hajah ka'dinto, namong bhunten kaulâ nyo'ona bantuan Fatihah sakalèyan bisaos ghi. Wah, poso', moghâ-moghâ arè samangkèn nèka sampè' dhâggi' malem, sampè' lagghu' nèka èparèngaghi terrang ojhân. Bân manabi terpaksa ojhân, moghâ-moghâ èparèngana ojhân sè membawa rahmah. Liridhaillahi ta'ala wa bi'idznillah ta'ala wa bi syafaati Rasulillah. Moghâ-moghâ ollè barokahna sadhâjâna para wali, para ulama, para syuhada, para anbiya, ollè barokahna sadhâjâna ghuru-ghuru sè hadir bâdâ ka'dinto, moghâ-moghâ èparèngana terrang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sè terakhir, atas nama sadhâjâ rombongan dari Batu Ampar, manabi bânnya' kakorangan bân ghibân dâ' ka'dinto, atabâ bâdâ tèngka sè korang teppa', sè ta' sesuai dengan harapan keluarga ka'dinto, bhâdhân kaulâ atas nama ketua rombongan dari pihak mempelai putra, nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Saèstona, ghi' terrona mabhunga'a para panjhennengngan sadhâjâ sesuai dengan harapan panjhennengngan, namun Allah sudah menentukan, "Ana urid, wa anta turid, wa nahnu nurid, wallahu fa'alun lima yurid." Allah ampon nakdirraghi sesuai dengan kemampuan mempelai putra rombongan dari Batu Ampar, saka'dinto kabâdâ'ân, manabi bânnya' kakorangan, kahèlapan, nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.